enlightenment and slash going beyond all samsara rebirths sounds great. I still need or desire to know what the enlightenment product, well, what it includes apart from freedom of rebirths. It appears to me that the Sāvaka Arahant still have some compassionate work to do, and in brackets in Ajahn Mun's biography, end of brackets, what they were able to give, when they were able to give Dhamma instruction to Venerable Ajahn Mun, do the deathless ones still have mental compassion left, pure feeling, and still stay around in the universe like Guan Yin, Bodhisattva, that my mother prays to? Guan in Chinese means seeing, Yin means hearing. Please explain Amita, Pure Land, or the Pure Abode tradition. And then a non-return around question. Thank you. เอาทีละท่อนเอาทีละท่อนต้องแปลให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวไล่ทีท่อนจำได้แปลดังๆการตรัสรู้บรรลุธรรมก็คือการหลุดพ้นจากสังสารวัฏสงสารก็ฟังแล้วก็คิดว่าก็น่าจะดีแต่ก็เขายังอยากจะรู้ว่าการบรรลุธรรมหรือการรัตรู้นั้นมันคืออะไรนอกจากว่าไม่เกิดมาใหม่ได้เข้าใจว่าสาวกะพระอรหันต์สาวกก็ยังมีกรุณาแล้วก็ยังมีงานที่เขาต้องทำแล้วเขาก็อ้างถึงประวัติของหลวงปู่มั่นเพราะว่าอรหันต์สาวกคนนี้ก็บางทีก็ยังลงมาแล้วก็ได้ให้คำแนะนำคำสอนให้แก่หลวงปู่มั่นก็เลยก็พูดถึงพวกที่ได้เข้าถึงภพแห่งอมตะแล้วเขายังมีกรุณายังมีความรู้สึกที่บริสุทธิ์เลยเขาก็ยังอยู่ในจักรวาลเหมือนกับกวนอิมโพธิสัตว์ซึ่งคุณแม่เขาก็ได้เข้ารับอ่อนวอนแล้วช่วยอธิบายหน่อยดินแดนแห่งอมิตาพุทธก็คืออะไรแล้วอันนี้ก็เขาก็ถามเหมือนกับว่าดินแดนนี้เหมือนกับภพของพระอนาคามีสุทาวาสมันพูดยากนะแล้วก็เข้าใจยากสำหรับคนที่ยังปฏิบัติไม่ถึง And this is difficult to talk about, and it's also very difficult to understand for one who has not taken their practice or their mind to this level. เพราะส่วนใหญ่เราก็ได้แต่เดาคาดคะเน For mostly, all we do is just guess or speculate. ว่าคงจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ That it's probably like this or like that. แต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวกนั้นที่ท่านตรัสรู้ธรรมนั้นคือว่าหมดสิ้นจากความโลภความโกรธความหลงทำจิตให้บริสุทธิ์ However, for the Lord Buddha or the Arahant disciples, when they took their practice to the state of completely being free, completely being finished of the kilesas of greed, anger and delusion, สภาวะที่จะกล่าวถึงนั้นเป็นสิ่งที่ยากที่จะบอกให้รู้ว่าเป็นเช่นไร And so this state that we're talking of, this state of being free from these kilesas, is very difficult to talk about what it's actually like. นักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงกล่าวว่าเป็นธรรมธาตุอย่างหนึ่ง And all the wise ones, they always describe this as being the Dhamma Element. แต่เมื่อเราได้ไปอ่านประวัติหลวงปู่มั่นได้ทราบว่าพระหลานองค์นั้นมามีเมตตามาสอนธรรมะหลวงปู่มั่น However, having read the biography of Ajahn Mun and then reading that there were these Arahant disciples of the Buddha coming to give teaching to Lumpur Mun, เราก็เกิดมีความสงสัยว่าทำไมพระอรหันต์จึงยังมีงานที่ต้องทำอีก
it's given rise to this doubt or to this question as to why an arahant still has some work to do. อันนั้นเป็นสภาวะของธรรมธาตุซึ่งแสดงสมมุติตอบรับซึ่งกันและกัน And so this is a state of this Dhamma thāt. Can we put some like that? อันนี้เป็นธรรมธาตุ อันนั้นเป็นสภาวะของธรรมธาตุซึ่งแสดงสภาวะที่สมมุติตอบรับซึ่งกันและกันแปลยากเป็นธรรมธาตุที่แสดงสภาวะก็เพิ่งว่าคนที่เข้าใจยากขนาดคนแปลยังไม่แปลไม่ได้ We're just saying it's difficult to understand, even the translator can't understand it. คือมันเป็นสภาวะของธรรมธาตุเพิ่งว่าธรรมธาตุมันก็จบแล้วแต่คนไม่รู้ก็ไม่รู้ And so it's referred to as being the Dhamma element, and those who know they know, those who don't know they won't know. คือว่าเป็นสภาวะที่สมมุติแต่ว่าการที่จะแสดงตอบรับกันก็ต้องแสดงเหมือนว่าเป็นพระอรหันต์มาแสดงธรรมแสดงในสิ่งที่สมมุตินะเป็นสมมุติ So talking of it like this, it's just like a supposition, something which we suppose or presume. It's in one of what it's like. แต่เราไม่ได้ศึกษาเรื่องพระมิตรพุทธนะเราศึกษาแต่เรื่องพุทธเจ้าแต่ดินแดนของสุทธาวาสนั้นเป็นดินแดนสำหรับพระอนาคามีผลซึ่งยังไม่ได้เจริญจิตให้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ผลในมนุษย์จึงต้องไปค้างอยู่สุทธาวาสพรหม As for the teaching of the Amata Pure Land, this is something that I've never studied as to what they teach, but the realm of the non-returner, the anagami, is called the Suttawāt, and this is the realm for somebody who has taken their practice to this third level of attainment, but yet did not reach the final level, and so their mind is in this realm where they will continue their practice and not be reborn into the human realm again. พระอนาคามีผลนี้ต้องไปเจริญวิปัสสนาส่วนละเอียดสุทธะในชั้นสุทธาวาสพรหมแล้วก็บรรลุอรหัตผลในชั้นนั้น And so they will continue their practice, developing vipassana insight in this level, in this realm, and it's in this realm that they will achieve the full enlightenment. อะไรมีอะไรหมดเลยครับ อันนี้เพิ่งว่ามันเข้าใจยากเราถามในสิ่งที่เราจะรู้ไปถึงสภาวะนั้นยากหรือว่าพูดให้ฟังมันก็จะเชื่อยาก And so these questions are they're coming up about states which we don't know, and so they're very difficult to talk about. And even if one were to talk about them, then sometimes they can be difficult to believe in also. บางทีเราครูบาอาจารย์อาจจะพูดให้ฟังอย่างหนึ่งแต่ในตำราบางทีตำราก็ขัดแย้งไปอย่างหนึ่ง Because sometimes meditation teachers or eminent teachers, they may teach in one way about these things, and yet the scriptures, the books, they may teach in another way, and so there can often be a contradiction between the two. บางอย่างนั้นความจริงก็ไม่เหมือนตำรา And often the truth actually isn't quite like it is written in the books. นี่ถ้าสมมติว่าครูบาอาจารย์พูดความจริงไปแต่ขัดกับตำราถ้าเราเชื่อตำราก็ตีกันหรือเปล่าแย้งกันหรือเปล่า And so if these meditation masters teach the truth as they know it, and yet it isn't the same as what one has studied in the books, then one takes it that there is a contradiction there and cannot readily accept this. ว่าเป็นสิ่งที่เหนือวิสัยที่คนทั่วไปนั้นจะเข้าไปรู้ไปเห็นหรือไปถึงได้ For these states, they're beyond the capability of the normal person, beyond the capability that they are able to know or understand or to reach. นอกจากว่าเราอยากจะรู้ว่าคุณธรรมของพระโสดาบันเป็นอย่างไรหรือพระสกิทาคามีเป็นอย่างไรพระอนาคามีเป็นอย่างไรพระอรหันต์สาวกเป็นอย่างไร If one wants to know what the state of mind of a Sotapanna or a Sakadagami or an Anagami or an Arahant is like, เราก็เจริญในศีลสมาธิปัญญา we have to develop our practice of Sila, Samadhi and Panya.
จนจิตของเรานั้นละกิเลสออกจากจิตใจของเราได้ทีละขั้นทีละตอนจนกระทั่งรู้ธรรมเห็นธรรมตามสมมุติแต่ละขั้นแต่ละตอนเราก็จะรู้จักว่าพระโสดาบันเป็นอย่างไรพระสกิทาคามีเป็นยังไงพระอนาคามีเป็นยังไงหรือพระอรหันต์เป็นยังไงโดยไม่ต้องถามใคร And so we go about the practice of Sila Samadhi and Panya until we are able to let go of the kilesas at each level, and then one will know at each level what it's like to be at this particular stage, and one will know for oneself. There is no need to ask anybody else. เพราะฉะนั้นจิตของท่านผู้บริสุทธิ์จึงเรียกว่าธรรมธาตุ Therefore, the mind of someone who is taking their mind to purity, it's called the Dhamma element.